Ĩse mwendwanĩ wa katano wa matukũ 24 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2019, ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya na kĩla ũkyendete kya mbunge ya Kyeni TV, vala tũwetea ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, tũkethĩwa tũikunĩkĩla na kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye maendeeo nthĩnĩ wa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Lilikana kana na ũtavisye kana ngethĩwa ndiwetee ndongoi ũkavikĩa kũkwatĩanĩa nasyo na ũkavikĩa kwĩw'a wasya wasyo nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ĩlembeta yitũ nĩyavikĩa kwĩthĩwa yĩikwata maendeeo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, nĩna atongoi o tondũ ũkwona nthĩnĩ wa mesa yitũ. Na ĩndĩ kwa wĩnyivyo na ndaĩa vate kwananga masaa, eka ngũthokesye mo nĩ kana tũvikĩe kwĩthĩwa tũikwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, twĩthĩwa tũineenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Na tũte kwananga saa, eka tume ngalĩkonĩ ĩĩ kwa wĩnyivyo na ndaĩa. Mũsyaĩĩsya witũ nũkwenda kũmanya masyĩtwa maku na umo waku. Kwa masyĩtwa nĩtawa Harrison Mutua wa Mutiso, na nzyaĩtwe Kĩthimanĩ Ward, Kĩthimanĩ yĩ Yatta, Machakos County. Asante, ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Kwa mwĩthukĩĩsya witũ na mũsyaĩĩsya nĩ mũvea. Kwa masyĩtwa nĩtawa Justus Mwangangi kuma Masii, Machakos County. Nĩ mũvea. Kwa masyĩtwa nĩtwa Peter Mũtuku wa Makwele, numĩte Ĩkanga Kyatune na ĩ Kitui County. Karibuni sana ngalĩkonĩ ĩĩ ya mũndũ Harrison Mutua Mutiso, nĩkwatĩ nĩwethiwe ũyũkita kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa ward ya Kĩthimanĩ mwakanĩ wa 2017. Ngalĩkonĩ ĩno yake mũndũ ĩ Mwangangi nĩwethiwe ũkita kĩvĩla kya MCA nĩ Changamwe. Changamwe. Nĩ ĩlembetanĩ ya Mombasa, naku mũndũ ĩ Peter Makwele nĩkwatia kana ona thandũ aũkitĩa wĩo matambyanĩ asu ma kwenda kũtw'ĩka mũtongoi ĩvindanĩ yũkĩte. Twambĩĩsye vaa nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, nĩnenda twambĩĩsye ngalĩkonĩ yaku mũndũ Harrison Mutua Mutiso. Nĩwethi wamina kwĩyũkĩlya na wasya kana nũkwĩthĩwa ũyũkita kĩvĩla kya MCA mwakanĩ wa 2017 nthĩnĩ wa ward ya Kĩthimanĩ. Ĩtina wa silikalĩ sya mũtiũko syamina kũka, kũvikĩa yu nũkwona mbaĩ ya Mũkamba ta ĩminĩte kũtetheka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩkwĩthĩwa aingĩ maĩ na mea na wĩkwatyo mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ii sitũ sya mũtiũko. Nĩasya, nĩneena ta politician, na sio nĩneena ta mwĩkali wa Kĩthimanĩ ward. Kya mbee nĩ kana atongoi ala tũsakũaa, aingĩ maithaa mena andũ ngoonĩ syoo. Aingĩ methaa mene mbesa na makona o syĩndũ ingĩ o maũtanu ma nthĩ ĩno. Lakini most of the mapolitician atwĩ namo maingĩ mene ngusu na ũndũ matonya ũfaidĩka nthĩnĩ wa kĩvĩla. Nenda kwasyo, 2017 nditye kĩvĩla, nĩetasya nye nĩ andũ me ngoonĩ yakwa, nakwa nĩ ngoonĩ yoo. Ndienda kũtethya mwene nthĩ nĩ kana atetheke nesa. Maendeeo ala maĩle kwĩkwa, malelũ, sukulu, na syĩndũ ila ingĩ syaĩle, andũ maĩle kũtetheka nasyo makwate. Kĩndũ kya mbee, nĩkwata Jimmy, nĩkwate Jimmy wĩ ngũsĩ nĩkwĩthĩwa nĩnookaa vaa studio na mũkona ndineena. Kĩthimanĩ, ninyie mũtongoi ũla wa mbee kũtũnga syana syĩ ngũe syonthe ngaitũnga sukulu, ngasyĩvĩa school fees, nũndũ nĩnendaa kĩsomo kĩendee na syana itetheke na kĩsomo. Kĩndũ kya kelĩ, no inyie mũtongoi ũla wũmbanasya andũ na kwĩnzĩthya lelũ. Andũ ma motorbike ngametaa onthe na ngeta villagers, tũkenza lelũ, tũkaseũvya, nũndũ lelũ ũsu no ũla twĩsĩla kĩla ĩvinda. Ĩndĩ atongoi ala aingĩ tũũsakũa, na meũsakũa nĩkwĩthĩwa mo mena interest syoo ingĩ. Mũndũ asakũa nĩ waa, ũkethĩa ona kĩsionĩ ndekwenda kũka, aka kũka mũsyĩ ũkayevithĩte ũtukũ ndakoneke. No ngwatya? Kwoou twĩna aina elĩ ma atongoi. Ve atongoi ala masakũawa nĩ kana makũne maendeeo, na asu ti aingĩ Ũkambanĩ. Nditonya kwasya maikw'o. Nĩtũkwona MP Kilonzo wa Yatta. Wa Yatta. Nĩnonie nende na ũtethya mawĩa nesa nĩkwĩthĩwa o the other day anetie asyai na anengana bursary openly kĩla mũndũ ene. Na no ngwona masukulu aendee na kwĩka o nesa. Kwoou angĩ maikomete. Okay. Ĩndĩ MCA wakwa nũkomete wa Kĩthimanĩ. Nĩenda ũkwatĩĩa mũndũ Harrison, nĩ kana twĩw'e kuma kwa mũndũ Justus Mwangangi. Malelũ, kĩw'ũ, kĩsomo, na Mathĩna ala methĩĩtwe maimũnyamasya mwene nthĩ nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala mavikie kũneenanĩw'a nĩ mũndũĩ Harrison Mutua Mutiso kuma ngalĩkonĩ sya Kĩthimanĩ Ward. Kũvikĩa yu no twasye kana silikalĩ sya mũtiũko syamina kũka mwene nthĩ nũtethekete kwa nzĩa ĩla ĩlĩte? Nĩ mũvea, Bwana Jimmy. Kĩla ndonya kũweta ũpande wa leadership. Twooka mũsimu wa ũsakũani, akũni ma kula menthaa masembanĩtye na masyĩtwa na kyama na mbesa. Kũ nĩvo twaĩaa. Nũndũ nasisya ũpande wa kwitũ Masii, Mwala constituency. Yeah. Twĩna MP wĩtawa Kawaya, Engineer Vincent Musyoka. Yeah. Vaisu awalika first term, ndalika na kyama, alikile ta independent, even the second term. Yeah. Na nũthũkũmĩte mwene nthĩ. Twoka ũpande wa MCA, neka nĩ support athũkũmĩte ata, Bwana Kawaya. Youth empowerment na kĩsomo, nũnenganĩte bursary ũndũ syendekanaa na akĩkũna kĩwazi. Ateũvithany'a nũndũ waisya vu ĩtina tene bursary syanengawa masyĩtwa syana sya athwii. Yeah. Ĩthĩa mũndũ ona uwezo na no ũkũnengwa kya kũshiwa bursary. Na tũko ũpandenĩ wa MCA, actually, currently, MCA ũla wĩvo ndathũkũmĩte. Nĩkwĩthwa ene nthĩ ma Masii masakũie syĩtwa. Nĩkwĩthwa ĩthe nĩ bishop, namo moona mũndũ etha nĩ wa pastor nũkũthũkũma. Ĩndĩ wathi ũpande wa malelũ, ithyĩ twĩtemea. Lelũ wa kuma Kĩthangathĩnĩ mpaka Kavumbu. Yeah. Ithyĩ tũnetemeie nene. Twasanga mbesa, twakomboa ĩtinga ya mũndũ wĩtawa Kũlei, twetemea. Na twĩtemea twĩ na county, na twĩ na MCA. Ne, ndila ũmwe MP nũndũ lelũ ũsu ti national government. Waĩ county, wĩ katika county government. Ĩla nĩ ya ngavana Mutua, yeah, na MCA. So, kĩla ndonya ũthuthya ene nthĩ ma ũpande wa kwa Mwala nĩ next election, masisye atongoi. Nũndũ twĩ namo, me namo katika ground. Ti lazima mũndũ oke na mbesa. Ona ve kĩndũ nthuthasia andũ ngamea ĩ. Ona nĩ kwĩta, ona mũsumbĩ ũkamũya lunch, mũnenie mathĩna ala meũmũthĩna. Ti lazima mũsumbĩ oke ũthooe. We mwene ũkata ngũkũ, ũkathooea mũsumbĩ lunch, mũkamũtavya ithyĩ youth twĩ na mathĩna ana ana. Nũndũ vala ve mũndũ wĩsese, ona yu twĩ vaa, ketha yu tũkĩte vaa, nĩsũlika mũvuko nĩmũnenge mbesa. Ndũtwĩntha na time ndũtwĩthukĩĩsya. Yeah, sure. So, niĩ nĩngũthuthya ene nthĩ masalũkye na maisisya atongoi, na twĩ namo. Ona etha mũndũ atwaa mota, na nĩ mũsĩ nĩ mũtongoi. Next election, yeah, mamũconsider. Thank you. Nĩkwatĩ nĩtũkĩte ngalĩkonĩ sya kũneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye atongoi na ũtongoi. Tũsyokethye kwaku mũndũ wĩ Peter Makwele. Yes. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, amwe katĩ wa maũvoo ala meethĩwa maikũlũma syongo sya maũvoo nĩ kana ũmwe katĩ wa syana sya gavana wa kaunti ya Kiambu, ũla nĩ Bwana Ferdinand Waititu, nĩweethĩiwe amina kwĩkĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kũkwatĩkana na silingi milioni 100 nthĩnĩ wa kaunti yake. Na mavinda kwa mavinda nĩtwĩthĩĩtwe twona ene nthĩ maivikie kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo maitũla mũtĩ silikalĩ sya mĩtiũũko kumana na ũtongoi ũte mwaĩlu wa magavana. Ũtonya kũneenea ata ũndũ mwene nthĩ nũtethekete kwa nzĩa ĩla ĩlĩte? Bwana Jimmy, nasyo nĩ ĩkũlyo syo. Na twendee kĩndũ kĩla nĩ ndonya kũweta. Nasya, ĩla twakwatie silikalĩ sya mũtiũũko, nĩ syĩtawa devolution. Yeah. Nĩteethiwe na ndethie na anene mei tofauti kuma MCA mpaka kũvika governor. Na nũĩsĩ katika kĩla kĩndũ kyonthe, katika ũneenany'a ũla wĩkw'o, ethĩwa nũsya ve department yĩtawa EAC. EACC, yeah. Ethics and, nini. Isu nĩyo ĩdeal na ma issue asu. Kwoou, in most cases, o ĩla me deal na issue isu makwata ũsũngĩo, no twĩmantha ta mwene nthĩ. Nũĩsĩ, nwamba kũkĩla ũkasya ngane nĩ corrupt. Yeah. Not unless function isu, kana itu ila inengetwe wĩa wa kũthũkũma na corruption, nĩtũnengetwe ũsũngĩo. Ithyĩ ta mwene nthĩ, twĩsĩ tũkwĩthĩwa meka investigation, matwonethya tũkamanya, oh, ngani akua. Mũtongoi akua ata. Through that way, tũkethaa twĩsĩ kiongozi ũla mũseo twĩ nake Kenya nũĩva, ũla mũthũku twĩ nake Kenya nũĩva. Lakini kwa oyu, ndwamba kũkĩla ta mwene nthĩ ũkasya, "Ũũ nĩ mũthũku, ũũ nĩ mũseo." Ndwamba ũclassify, no mpaka wetele ũkanengwe, nũndũ kwĩ koti, kwĩ isu sya anti-corruption, yeah, na kwĩ mĩtalatala ĩla ĩatĩawa. Mamina, makaweta. Kwĩthĩwa na mosũngĩo ĩtina wa, yeah, investigation. Nũkw'a, yeah, mũndũ nũovwa. Mũndũ achajwa na, Lakini twĩthĩĩtwe twĩona maikwatwa mavinda kwa mavinda makavitwa kotini, lakini vai ĩtambya na ĩmwe twĩsawa na mayosewa. Ndwamba ũkasya vingo ĩtavyo nĩmo methaa meũsũa nũndũ ĩvinda na ĩngĩ nĩw'aa mheshimiwa nũkwatiwe atwawa. Na atwawa nzĩnĩ. Ũkĩw'a ala manausikĩte, nũsĩ ĩvinda ĩngĩ nũtonya kũkwata the wrong person. Nũtonya kũkwata, nĩkwĩthĩa mheshimiwa ũsu no asainwe certain money, mbesa na anengwe. Lakini tiwe wa misappropriate mbesa ino. Ve ala individual me maovisinĩ make matilie na mbesa ino, na matonya kũkũlwa ĩmo. Nĩ kĩtumi wa finally nĩkĩtasya andũ atatũ nĩmoviwe, nĩmachajiwe na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ketha nĩwatĩĩa nĩkwona that nĩ, na ketha nona scandal ila syĩthĩĩtwe vitu na nonetwe andũ atatũ ana omekwatwa. Ketha nĩmechokosa kolokoloni. Okay. Nĩenda tũsokethe kwaku mũndũ ĩ Harrison Mutua Mutiso. Kũvikĩa yu nĩtwonete kana ĩlembeta itũ ya Ũkamba yĩthĩĩtwe yĩisonga na mbee kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ta wĩ mũtongoi na ta wethĩwa mina kwĩyũkĩlya na wavikĩte kwĩthĩwa ũyũkita kĩvĩla kya UMCA nthĩnĩ wa ward ya Kĩthimanĩ. Nĩ mathĩna meva ala methĩĩtwe maikũmbĩla ĩlembeta itũ ya Ũkamba? Tũsokethe nthĩnĩ wa kaunti sitũ sitatũ, ila nĩ kaunti ya Makueni, Kitui na Masakũ. Katika ĩlembeta itũ ya Ũkamba, thĩna ũla mũnene vyũ nĩ wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kyo kĩthĩnĩtye kĩla mũndũ, kĩla vandũ Ũkambanĩ. Na ndililikana kwĩ ĩtina, ve ĩvinda ngavana wa Masakũ athelile mĩtũngi. Yasya kana nĩwakũna marufuku. Nĩwakũna marufuku mĩtũngi na kĩw'ũ nĩ kũuta kĩw'ũ na mĩtũngi nĩwakũna marufuku. Yeah, sure. Kĩw'ũ tũkautaa kĩw'ũ kya shower. Kĩw'ũ tũkautaa vu nza kya tap na syĩndũ isu syonthe. Na kuma ĩvinda yĩu ndyaona kĩndũ mekwĩka. Nĩkwĩthĩwa borehole ila, o ila menzaa borehole na kumya kĩw'ũ. Na bado Ũkambanĩ twĩ na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ. Mpaka yu vala tũvikĩte. Na nyie nĩasya ngakũlw'a nasya, governors aa onthe moke benchmarking vava Nairobi. Mone ũndũ Gavana Sonko kũthũkũma. Nĩkwĩthĩwa Sonko ethũkũma ũtukũ na mũthenya. Kĩw'ũ kĩnzwa kĩkenzwa laminĩ. Kĩnenge andũ makwate kĩw'ũ. Ĩndĩ Masakũ, watata kũsisya isio mbingĩ ta kĩsio kyao kya Kĩthimanĩ, vai vandũ ve kĩw'ũ. Mũtau nang'alile kĩw'ũ, nũndũ mũtau nĩw'o nĩ feed ya mũsyĩ kwakwa. Mũtau wa Yatta. Mũtau wa Yatta. Ũnang'alile kĩw'ũ for about 3 months. Vate mũtau wĩ dry, vate vandũ vakwatĩkana kĩw'ũ. Ĩloli yĩla ĩnatesaa kĩw'ũ, nĩkwatiwa angĩ no ma kanzũ manatesaa, manateea andũ kĩw'ũ. Ĩloli yĩmwe ya 7,000 liters ĩnateea andũ kĩw'ũ 9,000 na 10,000. Na kũyĩkwatene ĩvinya. Kwoou andũ manathĩnaa na kĩw'ũ, manalatasya kĩw'ũ mpaka Athi. Na ĩvinda ndisyawa, twalatasya kĩw'ũ Athi. Nũke kwĩana, nĩtie kĩvĩla, o tũilatye kĩw'ũ Athi. Ko twawiwe. Nĩkũlya atongoi maitũ, ethĩwa nĩtũmũsakũie, nĩtũũsakũie ta ngavana wa Masakũ, nenga andũ kĩla mekwenda. Ketha nĩ kĩw'ũ, nenga andũ kĩw'ũ. Ketha nĩ kĩsomo, nenga andũ kĩsomo. Nĩ kana wĩthĩe andũ nĩmeanĩwa, na tũsakũaa andũ, kana atongoi tũmasakũaa nũndũ wa issues ila si affectĩte andũ maitũ, tiw'o? Kĩw'ũ nĩ kĩmwe, kĩla kĩngĩ nĩ kĩsomo. Yu tũkatembea ward yakwa ya Kĩthimanĩ, nĩnambĩĩisye Harrison Mutiso Foundation. Nĩ kana nĩsisye kana nĩndonya ũtethangya syana ila ngwona iteũthi sukulu. Twĩ na syana mbingĩ ite sukulu, ite afford fees wa kũsoma. Kana kamina class 8 nĩkamina kĩsomo. Na twĩ na atongoi ala twasakũie nũndũ wa wĩa ũsu. Kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ ma malelũ, nĩtwaneenea maũndũ ma malelũ. Yu ũkalika vaa Nairobi, Governor Sonko wa Nairobi ethũkũma ũtukũ na mũthenya. Ndambĩĩisye lelũ vava Luthuli Avenue. Yu kili ũthela, na ũnambĩĩw'e the other ĩso, nĩw'o ũnambĩĩw'e lelũ ũsu. Kũu nĩ kwasya kana ndongo ila ingĩ nĩsyaĩlĩte kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ikoka. Syaĩle kuma ku isembete ikoka vava ikasisya ũndũ maendeeo maendete. Na iema ũkoma. Sisiambe kuota ndoto ĩsu ya, enda Sonko nũkũthũkũma vaa Nairobi. Nĩkĩ we ũtathũkũma vaa Ũkambanĩ? Na ũsakuĩtwe Ũkamba, na Ũkamba nĩ kũndũ, Nairobi kwĩ mũsongamano wa andũ. Kwĩ na katika maũndũ asu onthe, obstacles isu syonthe, nũkũpenetrate na ithũkũma. Ũkamba vai kĩndũ kĩũkũsia kũthũkũma. Na wĩlio ndee vai kĩndũ wĩka. Kau nĩmakũlya onthe atongoi ma Ũkamba. Kwambĩĩa Kĩvutha, kwambĩĩa na Ngilũ, na Sonko, ũkai na Mũtũa. Ũkai Nairobi mwone maendeeo ũndũ makwete, makunĩtwe. Okay. Although Ngilũ nũthũkũmĩte, Ngilu ngũmwĩkĩa kĩdole nũthũkũmĩte nesa. Excellent. Kĩbwana nũtatangĩte. Yeah. Ĩndĩ kwitũ twakomie va. Ngalĩkonĩ ya Masaku. Masaku tũkomete. Ĩto. Sasa mũndũ Harrison. Tũsyoke kwaku mũndũ Justus Mwangangi. Kĩw'ũ na kĩsomo nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala mavikĩĩa kwĩthĩwa mamina kwalanw'a nĩ mũtongoi Harrison Mũtua Mũtiso. Mavinda kwa mavinda nĩwĩthĩaa kana nĩtwavikĩĩa kũsakũa atongoi maitũ kumanwa na syama kana mĩsingi ya syama. Kyo kyama nĩkĩtetheeasya mwene nthĩ kũkwata maendeeo? Yu kĩndũ kĩla kyatũngie maendeeo ĩtina, nĩkyo wakĩta kyama. Yeah. Nũndũ ndiũlea, ndũthi mbunge ithaka, ndama National Assembly ũtena kyama. Yeah. Lakini nakyo ĩ kyama, nũndũ wa either ndũũ kana o mbesa sya mũndũ, yeah, itwete the wrong candidate. Nũndũ yu mũndũ ooka, no twĩsĩ twĩnthe twĩ open, no twĩsĩ kĩla kĩnthaa kĩendeete. Nũndũ kyama pena Kyalani ũte, yeah, yeah. Katika kyama. Nĩ kwa wasi waku, yeah. Twĩtweke ivana twĩ asio mana. Yeah. Katika kyama twĩna party leader, yeah, twĩna secretary, yeah, na bla bla, ala metĩtye vĩla ta wa, mwĩsĩ kĩla kĩkunawa. Nĩ twa kitu kidogo. Yeah. Nĩkenda ngũtwae vala ve mũnene. Na kenda wĩ nasyo, ndũthooa ticket. Na kenda ve twĩ na candidate mũseo ivi nĩ wa yeteela, ĩwa nũ nominate wa nĩ kwa, takwa nĩnĩimĩtwe ticket twice nĩ kyama. Wĩ kũye ngalĩkonĩ sya Mombasa. Yeah. Na kyama kĩitwetea mũndũ mũthũku. Na nĩsyoka ĩngĩ Mwala, nĩnendaa ũneena nĩ nakyo. Ndi support my point. Ĩvinda last election, 2013, Wiper yanengete Muoki. Na ndiũneena nĩ Muoki, supporters syake nĩ itakũnaa kura. Aha. Na siasa syake nĩ ila ikũnĩawa ila na athui. Nĩ kenda wavĩta CDF wĩkĩe chairman ũ. Na mũndũ wĩtawa Kawaya, waumĩte from nowhere. Ũla nĩ Vincent. Mũndũ ũte ĩsyĩtwa, ona nĩ ngilo na sio ũmwe, tumĩte Mombasa tũkũmũsya siasa, aivatwa kũneena, na mwene nthĩ amwĩtĩsya mwanya. Aha. Na yũkũlasya ũta wĩ mũtongoie, ta Kalonzo wa Musyoka, nĩwoona mũndũ wĩ vaya, youth yendaa, kana no iveti kana kyo, no mũnengwa mwanya akaneena, tũkew'a kĩla nĩ kyaũ. Avatwa. Masavoti mũno amũvalũkya. Last election the same. Na kusema ukweli, Kawaya nũtethetye andũ. Na ndena kyama, ndaũka na kyama. Yeah. Kwoou, kwa upande wakwa nĩasya kyama kĩtethasya. Kĩtethasya a few. Ala either mena personal interest, yeah, nĩ ngũsitũkũ support mbesa sya siasa nithi kya wavĩta ũkekata. Aha. Toka nũlikana siasa sya vai makasi. Nyie mwene, nĩtũnakũnie siasa inaĩ nthũku, lakini tũnendaa kũlika nthoni sya kyaũ, nyie ndisĩ mawathe. Ii navĩtie oyu. Ĩĩ. Aha. Na ũũ nĩ ngũsĩ, ona ala andũ a mũndũ ona nyoka set, nĩenda kũũngama. Aha. Na itambai nĩsĩ, ve mũndũ wĩsĩ Jimmy ũndũ mwĩsĩ, nĩ reporter wa Kyeni, na e nguma. Kwoou akaĩlio post kwa Facebook, nĩenda kũũngama Embakasi. Yeah. Wĩona mashabiki ala maku. Yeah, sure. So, nĩmeũtake it serious na without joke. Nĩtũnongamie kwa hali na mali, tũtenda ũmanya mawathe no, tũtenda ũmanya nĩkyo tũumya mbesa sitũ, na nũnavĩti. Tũnavithaa kyaũ, tũnasũvĩa mbaĩ. Lakini twasyoka kũya kaunti ila sitũ, andũ ala malikangi maithũkũmaa. Yeah. Nũndũ, na ona tũtesĩ kyama mũno, nũkaa tũkasapoti mũndũ. Aingĩ nĩmolawa. Nĩnĩsĩ andũ aingĩ molĩtwe. Na no nengane example. Nyie, nĩo nĩũneana speaker wa Makueni etawa ata? Etawa Mbilo. Douglas Mbilo. Yes. Nĩ mwana twĩvĩte school fees aisoma. At least kamwana kaumĩle. Nyie nonaa kena kyaũ, kena wĩto. Lakini nĩwoolilwe na olwa na andũ aingĩ. Ila ũmaanisha woolilwe, aolilwe ata? Ko, yu ũla ũnengete tu ũthũkũmaa nĩ vision. Mũndũ ũsu ndena speaker, vandũ va ũthũkũma kĩu ũnengiwe nĩ mwene nthĩ. Yeah. We wĩenda, nĩenda ũngama ngavana. Nĩenda kwĩte. No amba ũthũkũma ũngĩ, ĩvinda yavika, wĩsĩ ata no ũkakw'a 2022 mwei wa, one month to election. Wĩntha wekata. Aha. Yu na ningĩ twĩ mũvoya isu. Aha. Tiko twĩ mũvoya isu, lakini, yeah, kiasi aingĩ nĩ molawa. Aha. Na nĩkyo ngwĩa mwene nthĩ. O twĩasya kyama, na twĩasya masisye machunje mũndũ. Aha. Kenda nditonya, nditonya. Yeah. Niĩ nĩnĩsĩ nĩsa, mũno nĩnĩsĩ kĩthĩ nendaĩte kĩvĩla mũno mũsyĩ. Aha. Lakini nũndũ wa ũteti wakwa nũla mũthũku. Nĩnasya ala mwana mwaitũ nĩ kĩng'ei, nĩ mũproducer kwake. Aha. Ekũlya wakũlya mheshimiwa vaa kana ũpande wa corruption, ũthaĩ na kĩla mpaka vandu indekea. Yeah. Nĩwĩsĩ nĩ kyaũ kĩndũ kaũsĩ ũla kaathela. Aha. Nũndũ ala makũnengana ũkũsĩ maitho. Kwani mĩsyĩ nĩ andũ ũkũsĩ? Nĩno nunye. Aha. Ũtongoi wakwa nĩ tofauti mũno. Yu kũya mũsyĩ nyie vandũ ve kang'endi, ndavye vala kaĩ. Being no speed means nothing. Kenda wĩna ũkũsĩ wa kũtosha nĩ mwana kanya atesa vangi tiguo produce mwana. Na yu tuoka, namo yu tuoka ũtetinĩ mũndũ ejumia ala mejumĩtye kwalĩ na mali mavunya mwene nthĩ. Yeah. Maisa kwawa. Nũndũ no kyama kĩwa kĩsie mũndũ, nũkũkwa andũ mũno, ũguo saibu. Na mwene nthĩ makalea, makalea ũsisya kyama, makalea ũsisya masyĩtwa, mayasya nĩ Jimmy, ve andũ mathaumĩte va. Jimmy tũmũsyaĩtye, ta ũla mwendaa Nzangũle, ũkew'a twenda chairman. Mana yu vaa tũkenda chairman tũsakũa mũtumĩa, tũkasya nĩ chairman kana. Yeah. Mana tũikwetawa nĩ mũndũ. Ĩsu nĩ battle leadership. Ĩla twenda MCA, ĩka tũthuthye mwene nthĩ nesa. Nũndũ nakwata mwana ona na mwene nthĩ. Yeah. Twenda mathiko twavata myanya kũu mbathileinĩ. Yu, nĩna na mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ na ya Kitui na Makueni. Makueni. Yeah. Takata kwĩtwa ĩ successor, aĩ ĩvuthe mandate yo, mũtwe tiyo, nĩ atuma kwani wake tũsiĩwe. Aha. Kana, no. Even nĩ andũ, no mũsurprise andũ mũkosa mwalimu wa ECD, mũkamũtwĩkĩthya MP. No mũsurprise andũ mũkosa mũtumĩa wĩ vau, mũkamũtwĩkĩthya ngavana. Kĩla andũ me village me na degree. So, nĩkenda mũtethye, mũndũ mwĩsĩ nĩ mũ approach. Kaunti ya Masakũ, visi nĩ kwa ngavana, mũtwa Vailikawa. Na wenda tũthiĩ ũnĩ tũkalike. Na kĩtwaĩle ũthiĩ ũmwona. Vailikawa nĩ, ndwaĩle book appointment. Ndwaĩle book appointment. Ĩla ũka wĩte kula na book appointment. Lakini thi, yeah, twalika. Nĩngũthooea Prado. Wĩna uhakika? Twĩthione. Twalika twathikwa. Twaĩle ũthi ũmwona wĩna appointment kyaũ na kwia andũ mavuti vau. Mana tũke vaa, tũke ofisinĩ, kana manenge example ila andũ ma Ũkamba. Ve ofisi wa Bwana Sonko vaa. Ndiona nini? Octopus, vizuizi. Endo ofisi wa ngavana wa Mombasa etawa Joe. Nyie tũkathi vuo na tathũkũmaa vau, olijo tũlikaa ĩmwe, ndĩsa kwona. Na even ndyaona, ndionaa makololo, mavuti, ofisinĩ wa ngavana. So, nũndũ andũ amanthiwe nĩ mwene nthĩ, mathũkie ene nthĩ moke. Kĩla ũkwĩkĩwa nĩ kyaũ? Okay. Andũ ana, mana yĩla tũvike ĩvinda ya election, nĩmeambĩa kũinteract na ene nthĩ. The same. So, ndimina, nĩasya, mwene nthĩ wa Ũkamba Salucha. Mantha mũtongoi within your reach. Na tũkaivasa. Okay. Tũke kwaku mũndũ wĩ Peter Makwele. Nĩwe mũndũ wĩ Harrison avikie kumya ũneeni wake na pia ngalĩkonĩ yake mũndũ wĩ Justus Mwangangi avikie kumya ũneeni wake. Ũtonya kwongela kyaũ? Nenda kwanzia kwa Bwana Jimmy, no anene ũvoo wa party. Ĩvinda yingĩ mũno ta kũya kwitũ Ũkamba. Nĩsĩ tũsyaĩtwe. Yeah, Ũkamba. Numĩte Ũkambanĩ wa Kitui. Na kamwe nĩndembete kaunti ya Masakũ, ndembete kaunti ya Makueni kwa wingĩ. Yeah. Kũla kũlika nzĩnĩ na nzĩnĩ wĩmanya ũndũ kũkua. Nyie numĩte Kitui. Na Kitui nĩ kĩsĩ, nĩsĩ vandũ ũsyaĩwe ũkaewa, ũkaanĩa. Na nsomie, kũ nasomie primary Kitui.